kedua, asbak miring ini cirinya adalah ada 5 lubang. Yang pertama adalah ini 1, 2, 3. Ini ada lubangnya guys. Ini bisa di lubang 3, 4, ini 5. Jadi ini adalah asbak miring dengan 5 lubang, di mana 2 lubangnya itu dilapisi metal silver. Lalu selanjutnya asbak miring ini akan digunakan dan bisa digunakan dengan seksama para pembakar tembakau. Artinya ketika tembakonya itu sudah dibakar,